Adi lén marga. Adi makejaran bumi dah. Yén ada dia. Mirib né turah Patihé Alengkapura. Ada né di Gunung Himawan dah. Asing salah, makejang. Kadang sing takut, nah. Nah, takut dah, né ada né dah. Itu, nah. Nah. Adi sing dah, pada nanang dah, ada takut-takut. Man mai yo. Takut dah. Man mai diko. Wah! Irunga pada ngemakin. Bingung atur deh. Raksasa kang. Prabu Dasa. Bingung dah. Raksasa Pulau Karmo. Oh, ini Raksasa Pulau Karmo, Bupati ini di Bupati Alengkapura, sakalo dini majaga di Gunung Himawan dah. Pantes, uling pidan marasa nyet atiné, né anu. Lah, mirib dingeha né dah. Betara Nanang, Betara Nani, Ida Maruti, bakal ngalih ané madan Tuhan. Né mangrana uling pidan melisah ngalih siwan sih kita. Oh. telapak-telapak mana? Ini manusia telapak-telapak gitu dah. Bupati. Kéné bupati dini di Lengko Diraja. Jeg ngadang-ngadang gitu nah. Masih nanang nani apa adané ngelawan raksasa, mirip nak apa ada nak bupati né sakti, yang ngelah baik sang. Bener. Jadi nanang aja masih deh. Oh, bener. Dalam daging itu dah. Ada daging ini. Oh, Ratu. Tuan Maruti. Raris, raris, benar, Ratu. Bumi wénten pepatih anak guru, ane mewakili. Wah, sakit. Wénten riki di Gunung Mawan, Barada sekali apa. Wah, gagah kamu. Adi aku napa kita lauk-lauk lawan si Maru. Ayo sapuniki sané wau panggih titiang raksasa. Angkat pepatihné niki Sang Dasarawan. Waduh, raksasa. Inggih, ayo niku. Yén tunggu sama karo laki nak. Jadi harap laris, laris. Waduh, aja nak sini raksasa. Mangkin nih, aduh, mangkin. Raksasa coré moré rupané. Iya, déwa, déwa raksasa. Coro moro gobang déwa. Apa nak selamat ya? Nyén, nyén adan déwa né. Wani yang adang-adang lampas lumar. Dadi bani anaké buka déwa wadang sapajalan tiang. Anu adalah raksasa. Nah, tiang jadi tiang matakon. Ini déwa, déwa, ayang, ayang masih déwa. Wadang lambat. Apa anak kita sira Prabu Dasar? Ini déwa ngadang tiang. Ya, nah, nah, wadah kosek. Tenang, ini ngomong ada. Nah, ya mula tadi tiang karena déwa. Ya. Raksasa pulang. Bulu kamu kalau selamat ya. Oh iya. Wah, kowe dosa mapan wani yang ngadang-ngadang sida Maruti enak. Ya, déwa, déwa raksasa. Dong ipulo karma ada déwa. Iya, dong sama kan dong. Waduh, kira kada digurit awan sida putra Betara. Dadi bani déwa ngadang saparilampah tiangé. Jani melah, lan nak tanding jurit, lan pada siaga-siaga déwa. Jani Ratu Raden. Ya, tenang ya. Tuhan, Tuhan, ya. asoripun. Mangkin asapunapi. Silakan oleh. Muang gagak apa? Liwat luir sampun juga. Sira Maruti aku. Wah, punika kadang Juklinggak. Riantukan Ratu sampun ngamulihang sané mawasta Juklinggak. Liwat luir sira Bapan Kapil Aji Sugriwa. Juga sampun anu mari wonten ing manik-manik sira Anangkaraja. Nur Ida Bapa sané kapinya Sugriwa kasarengin semetoné Ratu sami kota Ibu Nara sampun wénten ring alam. Wipraya angin kepung, mari upat sing mana aja tuh. Boya nengkan tios wipraya kepung punika jagat Anangkapura. Ya, kamu lihat. Ayo, dia. Wah, apa? Lihat tuh, lihat tuh. Loh, aku betul kemarin pada pertiwi hari itu jagat. Lan apa bukan di Anangkapura? Jani melang-melang dah. Mirip liu karo raksasa dah. Iya. Dah, dah. Dah, dah.